HONZO की मूर्ति पौना जोन अमदी लाइजा मयुम मनांग नकपद तौरिबा मेला अदुबु येंगबा लाअम्मी मेला अदुदा मखल मखल की पोचै अमदी साना थकनबा कया अमसु लै मदु येंगकपदुना मोइना मफम अमदा यौरखी मफम अदुदा कनामता लैरमदे इहांग हांगी ममांगदा चावरबा तेन अमसु लै मदुगी मथक्ता वार्निंग अमसु इरगा लैरमी यू डोंट वाना मीट HONZO हाइबदी HONZO गा उन्नदबना अफबा ओइनी तेन अदुगी ममांगदा लैरिबे स्पीकर अदुदगी जामना अकीबा खोंजेलदा जोकर अमना नोकपगी खोंजेल ताई लाइजदी तेन अदुबु हेक उबदा कीरबनी अदुगा जोनसु खोंथांग अदु मनिंग हलम्मी अदुबु पौनादी मी अतैगा मानरमदे मादी मतम चुपदा वजाव ngang अमदी गप याम तवी माना लाइजा अमदी जोनगी अकीबदु उरगा नोकनरमी अदुगा तेनगी माइकैरोमदा संगई माना तेन अदुगी एंट्रीगी मफम अदु हेक यौबगा अनोइबा मी अमा मखल मखल मचुगी कोटलिपा नुपा अमा मागी मांगदा लाअम्मी माना मागी मचिंदा चाइबा सिरुप अमसु थम्मी माना पौनादा नोफेट तौरगा हाइरम्मी अचुम्बा लंबी खल्लदी नंग निंगतंबा फंगनी अदुगा अरानबा लंबी खल्लदी नंग HONZO थेंगननी अदुमाय हाइबगा नुपा अदु कन्ना कन्ना नोकपा होरई पौना अंगकपा नुपा अदु थेंगनबदै खितंग कीबा फाउरई सिगुम्बा नुपा असी माना अमुक फाउबा थेंगनद्री माना मनिंगदा तुंग ओंथोलागा जोनगा लाइजदा येंगी अदुगा मंगक अदु अमुक लैसिलकपदा नुपा अदु लैरमदे मथंगी नुमित्ता जोनगी युमदा मखोय अहुम मेलादा लैबा तेन अदुगी मरमदा इंफॉर्मेशन थीबा होरखी अदुगा जोनना अचंबा आर्टिकल अमा थेंगनखी अदु उबदा मखोय अहुम nga'ammi मदुदा इरमी सही यांखैगी ममांगदा अफाउबा जोकर अमा लैरमी मागी मिंग HONZO कौवी माना मागी थबक खुदिमक चुरुप थअगा तौवी नोंगमदी मागी चुरुपना सोइदना मागी तेन अदु मैना चाअम्मी अदुगा मसा मतोमदा मै अदुना चाअगा सिरमी अदुगा मतम खरा लैरबा मतुंग मेलादा लैबा हंटेट हाउसता मियामबु कीनबगीदमक HONZO की मूर्ति थमम्मी अदुबु मियोय खरना हाइबदा HONZO की थवाई असि हौजिकसु मूर्ति अदुदा संगी अदुबु पौनादी मसी उरगा कन्ना कन्ना नोकपा होरई अदुगा जोन अमदी लाइजगी अकीबा अदुदा नोकनबा होरई जोन पौनाना मी उसितना नोकपदु वखलदा खितंग नुंगाइरमदे माना पौनाबु तेन अदुगी मनुंगदा संगनबा चैलेंज तवी पौनाना अमु मी उसितना नोअगा मागी चैलेंज अदुबु याय हाइना हाइरम्मी माना तेनगी मनुंगदा सुसंगनी अदुगा लोइनना HONZO की मूर्ति अदुगी मागी अंगांगबा नातोन अदुसु हुरालगा पुरकनी हाइना हाइरम्मी माना असुमाइना तौबा ngamadi जोन अदु जोकर की नातोन अदु हापगा स्कूल चटपा ताबनी हाइखी अदुगी नुंगदांग अदुदा पौना मेला की मूर्ति लैबा तेन अदुदा चटलम्मी एंट्री द मान अमुकसु चिरु थकपा नुपा अदु थेंगनरमी मंगोंदगी टिकेट कअगा तेन मनुंगदा संगम्मी तेन अदुगी मनुंगदा संगबददी मनुंग अदु पुमम ममलगा लैरम्मी अहानबदा पौनाना मफम अदुदा अंगा अंगकपा मिंगसेल कया उरम्मी अदुगा मखल मखल की अकीबा मूर्तिसु अदुबु पौना यामना असोनबा मीदी नते माना तमना तमना सुम लाअम्मी सुम लाकपदुना पौना वालना पुंकोय कोइसिनबा का अमदा यौरअम्मी माना वालदा ngatharaga makha taana chatnaba lambi thi adubu khudakta magi tungi wal adu thongi mawongda hangdora'e aduga pauna ka amada tasilami hojikti pauna gi maiki khudimakta yamaba machu machugi thong kaya leiri thong khudimakki mathakta number amamam su iri mana karino haiba khangdringai ka aduda leiriba speaker dagi makhon ama tar'i achumba lambi khaladi nang ningkha tamni aduga aramba lambi khaladi nang HONZO thingnani pauna ahum suba thongi manakta changi aduga mana adu hek hangubadadi manungda lambi chafam leiramde aduga mafam aduda su karimta leiramde aduga matam kuina khalaba matung mana taret suba thong adubu hangdoi adudadi ma haraurami maramdi madugi thong adu mapan thoknabagi lambi ni pauna mafam adudagi tholakpadi pami adubu zonga challenge tongnakhibadu mana porani khanduna माना HONZO की मूर्ति लैबा अदु थीबा होरई माना मंगा सुबा थोंग अदु हेक हांगदोकपदा मनुंगदै यामना कीबा नुपा अमा मागी ममांगदा चिनसिलए पौनाना मुन्ना येंगलुबा मतमददी मी ओरमदे सुरुप थकपा नोइबा जोकर अमागी मूर्ति ओइदुना लैरम्मी मादी पाखतलुरबनी माना इचम चंबा मूर्ति नि हाइना माना मसा मतोमदा थेमजिनजरगा माना मूर्ति अदुदगी अंगांगबा नातोन अदु लौथोरखी नातोन अंगांगबदु पुरगा हराव हराव का अदुदगी थोकलाअम्मी पौना मदुगी नुंगदांग वैरमदा
naton adubu puraktuna Johngi yumda laami. Naton adu hapchillaga mi usittana noi. Jona saukalaktuna angangba naton adubu lakna langthoami. Aduga magi yumlomda changirami. Pauna langthokhiba naton adubu thiduna yenakharomda laami. Maduda magi wakhalda kanano amana yengbagi sanin phaurakhi. Aduga khangawdana churupki manamsu namai. Paunana koyeng yengi adubu adu waida kanasu lairamde. Paunana thuna naton adubu lakhatlaga mayumda halaami. Paunagi mama yumda lairamde. Magi mamana magi tan hauduna prista thamlami. Paunana pristagi tan adubu laukthokpaga main door adu thingjinbagi makhon tarai. Pauna pakhatlami aduga chenthokhtuna thong adu check tawrami. Adubu mafam aduda kanasu lairamde. Aduga ikhang khangawdana yumgi phone adu laami. Mana phone adu paikhatli maduda Johngi call oirami. Johna mana tawgiba mawongdugi lale haijarami. Aduga wa ngangna marakta phone adu karino ama tawrakhi. Aduga paunagi phone adu makhon ama tarakhi. Kanano amana nokpagi khonjel. Phone gi nakalomda akiba makhonda nokpagi khonjel. Melagi speaker da takiba makhon adu makni. Adugi makhon adu tabada paunagi khutagi phone adu takhirami. Ma kharadi chingnarami. John na mangonda phagi tawriradana. Aduna mana magi phone aduna John da call tawrami. Maduda handaksu John gi phone dagi magi makhon taramde. Handaksu pauna akiba makhon adu tarami. Mana khudakta phone adu ka ami. Adubu nokpagi khonjel adudi hwjiksu lepa kouba leitri. Aduga tapna yum aduda khonjel adu pungmilli. Paunagi haksang kibana masa adu mihun thahun sudre. Aduda mana kitchen gi wall da angangba ina HONZO haina iraga leirami. Aduga yum adu churupki maikhuna pungthan thalami. Pauna hanna fawba yenglamdana magi phabunggomda chinsinkhirami. Thong adu thinjillaga phaijup manungda leirami. Paunagi machindagi makhon ama phawthoamde. Ka adusu ichik ami. Marak asida paunagi thong aduda kanna thinba horakhi. Tin adu kanbagi changsi thong adu naktang lairaga tekatobo pawu mali. Naktang lairaga thong thinbagi makhon adusu jokarna nokpagi makhon adusu lepkhre. Pauna gyan kharedi tarai. Aduga thong adugi manakta changlami. Mana tapna thong adu hangduami. Mapanda kanasu leiramde. Paunana thong adu lonsinba matamdadi ma ngakpana khamthengkhre. Magi thongda paliba mingselda paunana HONZO bu urami. Aduga pauna wanthakirami. Paunagi mamana mayum halakpada paunagi naton adu kaiduna leiramba thengnai. Aduga ina punga ngangduna leirami. Pauna adu hospital da pukhatlami. Ma phabudi phare. Adubu magi naton da sokpagi dakpham amadi magi hakchangda HONZO gi murti gi akiba matam chupagi oina laikre. Ngasi wari silibada soiki langkiba yaurabsu pukminaba isininaw mangni khanduna ngakpiyu.